Vhe vha nangiwa sa vhone tshanḓa tsha Phresidennde wa ANC Vho Paul Mashatile hu si kale vha nga ḓo dzhena vhuimoni havho sa muthusa Phresidennde wa shango. Miraḓo ya khoro ya ḽihoro yo swikelela kha ḽa uri Vho Mashatile vha thome na mishumo yavho ya muvhuso sa muraḓo wa Phalamennde. Vha ḽihoro ḽa ANC Gauteng vho ita tshanduko kha khoro ya vunḓu sa nḓila ya u lugisela Vho Mashatile u ya u shuma mishumo yavho ya lushaka. Matavhi a ḽihoro vunḓuni a khou tikedza zwauri Vho Mashatile vha aniswe sa muraḓo wa Phalamennde. As the leader of the ANC and branches of the ANC have affirmed him to be the deputy president. Remember, when he was treasurer, he was full-time in Luthuli House, so they have to be pulled back from parliament for him, because he was a member of parliament. We had to pull him back from parliament to be full-time as the TG of the ANC. Now that is no longer in a full-time position, we're just rectifying that and taking him back to parliament. Vho Mashatile a si vhone vhe vhoṱhe muraḓo wa ḽihoro u bva Gauteng ane a khou vhuya muvhusoni. MEC wa kale wa mveledziso ya ikonomi Gauteng Vho Parks Tau na vhone vha khou lavhelelwa u ṱutshela mishumo yavho u ya u vha muraḓo wa phalamennde. Hu na mavharivhari a uri Vho Tau vha nga ḓitiwa sa minisiṱa kana muthusa minisiṱa kha miṅwe ya mihasho muvhusoni zwi tshi tevhela zwe vha nangiwa u vha muraḓo wa khoro khulwane ya lushaka ya ḽihoro. Exactly the same as well. You remember Parks Tau was a deputy minister, so was part of the national parliament. And now that he's in the NEC, we felt that we should also take him back to national parliament. And that's the reason why we're making those amendments. Izwi zwoṱhe zwi khou tevhela zwe tshanḓa tsha kale tsha Phresidennde wa ḽihoro Vho David Mabuza vha kundelwa u swikelela mbalo yo tiwaho ine vha tendelwa u ima sa nkhetheni kha vhuimo ha ḽihoro phanḓa ha khuvhangano ya ḽihoro ya vhufuṱhanuṱhanu. Vho Mabuza vho ita na u nangiwa kha u ṱaṱisanela vhuimo ha tshanḓa tsha Phresidennde fhedzi vha mbo ḓi lamba. Zwa u ḓo dzhena vhuimoni ha tshanḓa tsha Phresidennde wa lushaka Vho Mashatile zwi nga tou amba uri lwendo lwa polotiki lwa Vho Mabuza lwo swika magumoni.